Obwo okuhamya abany'ishengyero hamwe n'abakuru b'entebe ya kataano omuri Kampala kurikugyenda omu maisho, abanyakazo beebembeirwe abeshongozi abarimu Geoffrey Rweyigi n'abandi baatabarutsyayo orikwenda kwesimba aha ntebe y'omuny'eishengyerokazi ahabwa Kazo. Bakurizeho na Rebore ahabw'okuheza kumuhandiika ayahandiikiise n'omwabazyo obwahati ni kandidate waitu wa Kazo. Tumuteerere omu ngaro. Kandi bashangire bwaishitse empapura ziine obwegyese abwine buri kimwe kyona akiine. Mbwenu na Rebore yaatandikire kwakiira kandi na n'okukurutsya okuheza nominations. Kandi hoona we ori mukuru wa NRM ahabw'entebe y'okubanza omuri Kazo Town Council yaahamiza abanyakazo ngu haine kubaho akarorero k'eihorere aha murundi ogu. Tukakuuma mwahurira okugyezaho kuba bagurikire gusa bamanyire akantu tukabuza kufa mwahurira muteere na kaingi karemere tumukugamukira abaire omu disiturikiti omu. Kandi aha mukoro ogu Morey yashaba abeebembezi okugira oburingaaniza. Ninshaba abeebembezi ba Kazo abari omu ntebe hati. Impamvu buri omwe weena nanda kukuuma entebe ye. Kwonka bambe entebe ezo kumwine kuzikuuma hindwire amaraka g'abantu. Ninshaba ngu tugire akaruru k'obusingye, kateerwe gye, nimbehanangiriza murugye omu ntaro kandi murugye omu bishegyere ebi murimu. Ogu yaagira yaahamiza abanyakazo ngu naija kurwanirira enshonga y'obwegyese ngu ahabw'okuba bagarukire enyima oteebirwe n'okutunguura entaasya y'omu maka. Ekintu ky'obwegyese kigarukire enyima omu Kazo. Ekintu ky'obwegyese kigarukire enyima omu Kazo. Amashomero abaana tibakuhikamu omu bibiina, abazaire bagarukire omu kwombeka, agamwe gari hare munonga. Gashakwa Siima nawe omuri Kazo ahabwa Tayari West.